come ti è successo? Sto qua, che vai trovando? Sa, calma, vedi come sanno mettere a posto le cose. Perché che è stato? Che è stato? Ma ti pare bella che io sono tuo marito e a Geremia una parte tua nata. E che vuoi? Un'altra volta non mi faceva venire a far fermi nei servizi in sta casa. E ha consentito. Ti sei stata zitta dal primo momento e mo' a tenere un po' di pazienza. Fino a quando il padrone non trova un'altra femmina nei servizi. Ah, chi? Che cosa? Va a ricorrere in coppa a tuo maresciallo dei carabinieri. Io sono tuo marito legittimo e tengo su di te tutti i diritti, civili, penale e matrimoniale. Vuoi fare uno scandalo, sì. Volimi a fornire mia sana vita. Ma perché a fornire mia sana vita? Perché il padrone ha pure che sono maritata e me ne caccia. Ah. E quando abbiamo perduto il pane, chi c'era a mangiare più? Andiamo a fornire in terra e grare in chiesa, a cercare carità. Passano i giorni, passano le settimane, passano i mesi, passano l'anno. Passano i secoli e i bisecoli, ma che campammo quando è Matusalemme? Passa il tempo e ci facciamo sicca, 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 sciupate, sciupate. No. Bianca, bianca. No. L'occhio a fuori. No. A bocca aperta. Facciamo la bocca aperta di San Giovanni. Parimo due malati che tanto ispirano. Ma dai, ma tu sta cosa ma stai facendo vedere troppo nera. No, io te faccio vedere con me. Invece, se tu tieni nato poca pazienza, il padrone mi ha promesso che a morta sua mi fa donazione che lo poche massari che teniamo in vita. Oh. E quando è tanto, che è più felice noi. Ma voi guardate un poco, ma con me ha già aspettato che muore il padrone per me a cuccare come moglie. Ammaro, fallo morire subito, ampressa, ampressa. Pascalò, ci pensi, miezza campagna, miezza all'evere. A te ti piace l'evere? Ma ha pigliato per una pecora. No, di che ti piace fu campagnolo. Come no? A zappà, a pastanare. Si capisce, certo in campagna è un'altra cosa. E noi quando pastanammo ne vado lì. Quando più presto è possibile. Andiamo a venire, cogliamo l'uva e fica, tu e cogli. E tu te magna. No, tu a coppa all'albero e cogli. E io sotto e mettere in da fescena. No, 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 senta me, ma lei soffre giramento di capo. È meglio che sagli tu in coppa all'albero e me dai la fescena in mano a me. E non dubitare che Maddalena tu ti faccia felice per sempre. Ui, mo vattene, se no viene il padrone a tempo e succede 48. E mannaggia io così. Non mi dai nemmeno un vasile. Ma che sei pazzo? Noi stiamo in una camera di passaggio. Sì, è che lì di camera di passaggio non sa da pigliare il passaggio. E va bene. Tecco vasile e vattene. E che lei così morai. E come te la girò? No, tu non ne hai appoggiato nemmeno musso e subito te l'hai tirata un'altra volta. E che vuoi, come sto mezz'ora con musso in faccia a te? Mezz'ora no, ma che saccio, almeno il tempo adeguato per mi far sentire che lo pocorille scossa elettrica, non ti pare? Ma qua scossa elettrica? Quel formicolio che ti viene per tutta la persona allorché la ciacella mascolina va in contatto con la ciacella femminile. E quando ne sai dicere? Tieni qua, eh, te che te nato vasile e vattene. Sì, ma se me le darà come quello che mi date prima è inutile che me lo dai. Non signore, te lo darò come lo potrebbe dare Marilyn Monroe. E io me lo piglierò come se lo potrebbe pigliare Vittorio Amatturre. Sì, mi piace. Oh, padrone. Mo t'aggio copete. Ma ti è bene, tu i soldi. Chi si faceva il focaiolo prima? Cos'è questo sconcio in casa mia? Vedete, padrone? Ma che avrei, io non vedo niente. Ma sentite, signore. Ma che già senti, io non sento niente. No, guarda. Io non sento e non vedo niente. È assurdo e accecato. Tu, tu, donna Maddalena, No. prima e poi fatta la mappatella e vattene in casa mia, senza nemmeno gli 8 giorni di preavviso. Ma che è marito? Non mi passa manco per la capo, sei licenziato. Hai visto? Ma cosa sei pazzo? Cosa sei pazzo? Che sei da casa mia per il giardino? Padrone, Aspetta, padrone, senti, sentite, aspettate un momento. Padrone, hai visto che hai fatto succedere? Ma mo come faccio? Come facciamo? Come facete l'antica? Se mangiai la scorza e chi stai in mollica. Io casa, siamo a Sarighi, c'era più. Ma che noi ma fai sta casa e sta massaria? Basta un cuore e una capanna, bella e Oh, coricati per terra. L'amore è una cosa meravigliosa, ma Quando si fa? Vieni a far scalare. Ciao,